1980 spratt upp á stjörnuhimmunum Bubbi nokkur Mortens, Ásbjörg Kristjánsson. Þar hefur hann verið síðan. Hann er komið splungunýtt efni, hann er komið hérna ná frá nokkrum félögum, Guðmundur Pétursinni, Jakobi Magnússinni, Gulla Brím, og þeir ætla að syngja nýtt lag af efni Bubba, Öldu Eðli, og ég þarf ekkert að eyða orðum í greifan, hann heitir bara Bubbi Mortens! Æsandi, kvæsandi, hendi sér á Læjandi, æjandi, veltur svo frá Skipi sem skelfur í sandi Skipi sem skelfur í sandi Rólega, rólega, kjalan í stein Blíðlega, þýðlega, þekur hún bein Þar að faðn í kvöldum Krauma, straumar, kafið ví Brjótast, skjótast með skellum og gný Já, gleymi lyft af öldum Já, gleymi lyft af öldum Hreyfandi, hreyfandi, svartur sjár Svæfandi, hræðandi, hyggju flár Engin skapan skilur Engin skapan skilur Sefandi, gefandi, grimmur rár Seyðandi, veiðandi, fagur blár Eðli sitt öllu bílu Gefandi grimmur gráð Seyðandi, veiðandi, fagur bláð Eðli sitt öllu hýlu Bubbi Mortens, það er ekki framhjá neinum og ég gleymd að nefna Eyþór vinn minn Gunnarsson sem var hérna líka og þetta var lagið Öldu Eðli og þar sem að, á diski sem að Bubbi hefur kallað eða talar að það sé svo ljúft að elska og það er alveg frábært ábyggilega fyrir alla sem ná því og það vonandi gerum við sem flest.